sanalah bapaknyo dengan. Pelaku maling motor di kawasan Jalan Ahmad Yani, Lorong Kelekar, mulai merajalela. Sebelumnyo sudem ado sikok motor punyo jemaah masjid yang ilang. Mak ini motor Honda Beat nomor polisi BG 3354 ABY punyo warga Fitria jugo ilang digasak maling. Untuk lebih cak mano korban pacak kehilangan motornyo, kito langsung selik reportase Faisal besamo korban Fitria. Baik, pemirsa Pal TV, dapat aku laporke saat ini aku lagi di lokasi dari kasus pencurian sepeda motor milik warga Lorong Kelekar 8 Ulu, daerah belakang Polrestabes Palembang. Pemirsa Pal TV, untuk lebih jelasnyo sekarang aku sudah bersama Ibu Fitria selaku korban kasus pencurian ini dewek. Selamat siang, Yuk. Selamat siang, Dek. Iya. Coba tolong dijelaske, Yuk, untuk ceritonyo cak mano biso kehilangan motor ini dewek. Motor itu, Dek, waktu hari Minggu dibawa bejualan. Pas malam Senin, sudah maghrib dibawa beli nasi kan ke depan, ke Bintang Kejora. Pas balik itu, motor itu dimasukke di deket ini, di deket pintu. Terus pagar ini langsung dikunci, oleh lah kecapean galo kito, balik dari jualan. Nah, iyolah, kito tetiduk galo. Dak tau jam berapo kito tiduk tu, Dek. Nah, pas bangun nak sembahyang subuh tu, iyolah buka pintu. Pas dijingok, motornyo dak katek, pagar ni terbuka cak inilah. Nah. Untuk motor ini dewek, motor siapo, Yuk, yang dicuri, Yuk? Nah, motor itu motor iyolah anak aku kan. Anak aku ada di dalam. Oke. Untuk sebelumnyo daerah sini banyak dak, Yuk, kejadian serupo, Yuk, kehilangan motor? Kehilangan motor tu lah sering. Lah nemen itu, Dek. Bukannyo kami be, iyolah misan aku di Lorong Karet ado. Yang ponakan aku tu ilang. Iya. Yang di Lorong Manggis ado, ayu ipar aku jugo kehilangan itu. Berarti sudah sering, ya? Yang di masjid ini kan baru. Nah, malam Senin kemarin yang Jaya itu, iyolah kami malam Senin ini. Dak terhitung lagi berapa motor. Ini sudah ngelapor belum, Yuk? Ya, kalau aku ni belum, Dek. Oh, iya. Lagi di ini dulu kan, dilacak-lacak dulu. Oke. Coba yuk. Iya. Ya, baik pemirsa Pal TV, itulah wawancara singkat bersama Ibu Fitria selaku korban dari kasus pencurian sepeda motor di Lorong Kelekar 8 Ulu belakang Polrestabes Palembang. Tentunya kami menghimbau untuk masyarakat Kota Palembang supaya selalu hati-hati saat markirke motor, baik dalam rumah maupun luar rumah. Diusahake make kunci tambahan supaya aman. Demikian aku laporke, Faisal Alwi, Heru Wahyudi, Pal TV.